kakhulu kubacebisi abazimeleyo. Kunyakamali ophendlwayo ngomasipala abayi-220 abasebenzise abacebisi abazimeleyo, kodwa abayi-31 kuphela abafumene iincwadi ezicocekileyo. Iphondo laKwaZulu-Natal, uMntla Ntshona, iLimpopo, iMpumalanga, iMpuma Koloni, iGauteng kunye noMntla Koloni ahlawule abacebisi abazimeleyo amakhulu ezigidi zerandi. You have the CFO, who is in that office. That is the primary responsibility of that CFO to do so. That's a very basic kind of work. But you appoint a consultant which claims exorbitantly on the very same refunds which you ought to benefit from and use them in terms of the actual municipal performance. Umbutho ozimeleyo i-Public Service Accountability Monitor uthi omasipala fanele baqesha abantu abanezakhono ukunqanda ukuxhomekeka kubacebisi abazimeleyo. If a consultant has been hired to produce financial statements, the CFO of the institution needs to check that it's a true reflection of what is actually happening within the municipality. Ukwaleka lo mbutho umemelela amabhonga ukuba abengukhala kubasebenzi bangothuswa kukubona iingxelo zezimali zingahambi kakuhle.